Tura bɣiɣ ad m-fkeɣ yiwen usefru, ad s-t-fkeɣ i Mbarka, d akadu, ar laxert. Tɣaḍ-iyi weltma tejreḥ tasa-w. Nniɣ-as kemm a Mbarka, a tin ɛzizen fell-i. Nniɣ-as almi d asmi kem-nnumeɣ truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Akken i d-nettdukul ɣer tmaziɣt musawi. Nessawel nger tiɣri, nenna-d awal lɛali. D ṛṛeḥma i lwaldin-nneɣ, laxert ad zedɣen lɛali. Ruḥ a weltma ad testeɛfuḍ, ruḥ a weltma ad testeɛfuḍ, yekfa lhemm ɣer Ṛebbi. Nniɣ-as i d am-buddeɣ d ṛṛeḥma, lǧennet ad tzedɣeḍ lɛali. Kkes aɣilif n warraw-im ad iɛzizen am kemmini. Nniɣ-as a Ṛebbi ṣebber yessetma tigi d n-ǧǧiɣ sdeffir-i. Zegd-as cwiṭ i Lmulud, d netta i d ṛasmal-i. Semmeḥ-iyi a gma n yemma ayen akken i tɛetbeḍ fell-i, d Ṛebbi ad ak-yerr lxir, ad ak-yefk dderya lɛali. Tanemmirt-im. Wayeḍnin, am akken i yi-d-terra weltma Lewjaf, imi iyi-tuɛa xaqeɣ, tḥemmel-iyi d weltma-s tameqqrant. Tenna-k, Ṛebbi ad kem-iṣebber a Banna, yemḥu-yam deg wul isem-iw. Ɣur-m ad tebḍu d uxellaq mi tuɛiḍ tiziwin-iw. Nekk aql-in di ddar lefna, argu ur yettmetkar yisem-iw. Ṛebbi ad kem-iṣebber a weltma, mačči ala nekk i yemmuten. Mmuten ṣṣḥab ar 100, terna Mbarka meslumen. Tɣileḍ ar d-dduɣ s axxam, d lerwaḥ kan i yemlalen. Tanemmirt-im a yelli, tettekkseḍ-aɣ lxiq, awer txaqeḍ. Nusa-d ass-agi, nga-d akka unkuraj-i, Ṛebbi ad ɣ-iɛdel lkuraj. Ad ftin warraw-is, ad yefk Ṛebbi lmumen ara iqeɛden lsas. Ncallah. I leqcic-agi, wala i warraw-is, ad ḥyun, ad afen axxam yeɛmer, ad sen-yekkes lxiq. Ad sen-d-yefk Ṛebbi war ten-irefden lmumen. Tanemmirt, am yeɛfu Ṛebbi, xalti Faḍma. Ad iṣebber Ṛebbi tafamilt n Sɛidi ɛla ǧiha. Ncallah. Lcrik i aɣ-irun aɣilif, rebɛa tɣemmar n ddunit d-isteqsayen ɣer Mbarka, ad sen-d-yazen Ṛebbi akk ṣṣber, imuḍan ad ten-isseḥlu Ṛebbi. Hatta. Imuḍan-nni gar ḥlan, kra s-d-issawalen akken i weltma qqaren-d akk ad kem-isseḥlu Ṛebbi, ḥemmlen neɣ ḥemmlen-tt, ad ten-tḥemmel lǧennet, awer ḥassen, awer xaṣṣen. Tanemmirt, xalti Faḍma, am yeɛfu Ṛebbi s teɣzi leɛmer-im, ncallah. Kunwi i d-yesteqsayen akk ɣef Mbarka di rebɛa n tɣemmar n ddunit, kunwi s-yessawaḍen ṛṛeḥma, ssarameɣ-awen tazmert n tzemmurt, ssarameɣ-awen tudert igerrzen. Mbarka ad tt-ig Ṛebbi seg at lǧenna, seg at ṛṛeḥma. Widak yuḍnen, Ṣafiya, Ṣafiya d wiyaḍ aṭas ahat am nettat, ssarameɣ-awen ccfa, ur ttqelliqet ara, yella Ṛebbi, iḥun Ṛebbi, yella Ṛebbi. Lmut tesseɛdel irkelli, lmut telha, tudert d lɛali-tt, ad yexdem kan yiwen lxir di ddunit-is, ad d-yini awal aẓidan, ad yexdem i yelhan, cukkeɣ d ayen lɛali kan ara k-yerjun di laxert. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.